السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله تعالى عليه وسلم، بفضل إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. Chers frères en islam et bann maman et sœurs qui sont en haut, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou sa lokazion la pou et prezan isi, pou nou kapav partisip tou bann akt ki fer parti nou lafwa. E alhamdulillah, nou remersie Allah Rabbul Alamin e nou Profet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e tou bann sahaba kiram, khulafa rashidin, tabi tabi'in, ilm mujtahidin, gras a bann la ki zordi nou kapav prezan isi e nou pe arive partisipe an halat iman. Prezan dan Allah Rabbul Alamin so lakaz, dan masjid isi, pou nou kapav mark enn prezans ki, inshallah, dan axirat, sa pou kapav rann nou servis, sa kapav servi noumem. Parski isi, nou pa dan lintere personn, nou dan nou prop lintere isi. Pou nou prop lintere, nou prezan isi. Alor, alhamdulillah, nou remersie Allah Rabbul Alamin ki, kouma dir, li aksepte sa prezans la, li aksepte seki nou pe fer, seki nou pou kapav fer, seki inn prevwar pou nou, pou nou kapav partisipe. E li donn, Allah Rabbul Alamin donn nou kouraz e lasante, ki lerest zour ki nou reste lor sa later la, ki res pou viv ankor, ki nou kontigne manifeste nou lafwa, nou kontigne manifeste nou prezans, nou muhabbat, nou lamour anver nou Kreater, e nou lamour anver tou sa bann anbiya, tou sa bann profet ki li finn avoye pou nou, pou ki azordi nou ena Islam lor plato. Ena enn proverb an Urdu dir nou koumsa, "عبادت میں گزرے میری زندگانی، عبادت میں گزرے میری زندگانی، کرم ہو کرم یا خدا یا الٰہی، یا خدا یا الٰہی۔ Nou pe dir Allah ki nou lavi, li pas dan ibadat. Nou pe dir li, donn nou kouraz, donn nou lasante, ay Khoda, ki sa res pase ziska ki nou kit sa lemond la. Apre, lesansiel, nou prezans isi, nou mark nou prezans isi, nou kone nou dan premie mwa dapre kalandriye islamik. Alor, pou mwa, personelman, dan mo latet, ena boukou kestion ki pe forme, ki ena, ki poz de kestion, boukou kestion. E kot pou koumanse, nou koumans par deza lor kalandriye, premie kalandriye islamik ki nou ena premie mwa. Alor, si nou get tou bann hadis, nou pe ekoute, nou pe vini mem souvan, parski si ena dimoun parmi nou ki ena 20 an, savedir 15 an li pe tann sa, li pe vini mem. Alor, nou esey al enn tigit pli presi lor bann kiksoz ki, koumadir, ki pou ranforsi nou iman. E se sa ki mo met devan zot. Dapre nou, bann mouselman ki nou prezan isi, ki nou panse? Islam an danze? Eski Islam an danze? Eski mizilman an danze? Eski nou, nou an danze? Eski nou, nou pe met Islam an danze? Eski Islam pe met nou an danze? Tou sa bann kestion la, zordi, pe fer la une lor media. E mwa, mo pe konsider sa pou kapav met enn ti eklersisman lor la. Nou pa la pou kritik personn, ni personn, ni okenn kominote, ni okenn group, nanye. Nou sinpleman aprofondi nou ant noumem, lor ki? Lor nou lafwa. Parski li ena enn lien avek nou lafwa, sa. Dakor? Eski enn dimoun kapav vinn mizilman san ki li dan Lislam? Nou kone. Eski dan Islam, si ou pa enn mizilman, ou pou kapav swiv din Islam? Savedir, tou bann kestion ki nou pe poze ziska zordi, eski vreman Islam an danze? Eski Islam, kan nou pe aksepte li, nou devinn mizilman, eski nou, nou an danze? Nou pe poz nou sa kestion la. Me Islam e mizilman, eski li existe depi lane 2023 ou 2022 ou 2021 ou lane 2000? Islam, li existe depi kan? Depi Adam alayhis salam. Listwar pe rakont nou, pe vini mem, pe montre ki Allah Rabbul Alamin, li'nn swazir nou, zordi zour, nou, alhamdulillah. Shukr alhamdulillah, ki nou ne mizilman avek kalma. Alhamdulillah, e nou pa fer gran non, nou dir Allah Rabbul Alamin, gard nou avek dan halat iman, ziska ki nou kit sa dunya la. Aster lesansiel kot nou le vini, be eski Islam an danze? Islam pe met nou an danze, oubien nou, nou pe met Islam an danze? Nou, seki ena, kan pe ariv tousala, eski nou gagn drwa kre enn zizman par rapor a sa seki pe pase? Nou get Koran Sharif, Hadis Sharif ki dir. Koran Sharif dir, Allah Rabbul Alamin pe dir dan Koran Sharif, mo'nn donn zot Koran Sharif. Mo'nn desann li dan lang arab, ki fer pou zot mie konpran li. Pou zot mie konpran Koran Sharif. Tousala, e Allah Rabbul Alamin ki pe dir dan Koran, "Inna ad-dina ala dinil Islam." Allah Rabbul Alamin, li pe pres nou, li pe dir, mo pa'nn donn sa Islam la dan lame kikenn. Mo pa'nn dir kikenn protez sa Islam la. Se mwa ki responsab de Lislam. Allah Rabbul Alamin ki dir, se mwa ki pou protez sa din la. Li lor mo responsabilite. Me zordi zour kifer nou pe poz sa kestion, se pa Islam an danze, oubien Islam pe met nou an danze? Li bien bet. Li bien bet pou nou poz sa kestion. Ek seki bannla pe rod fer, seki media pe rod fer, seki tou lezalantour pe rod fer, ki fer? Sinpleman pou ki fer? Li touy nou lafwa. Nou lafwa disparet. E kan nou kit sa dunya la, nou pe al dan sa dunya la san et mizilman. Alor, mo bann frer, mo bann ser, mo fer enn apel avek zot, konpran bien. Allah Rabbul Alamin, li finn donn zot tou. Li ki li pe dimann zot? Li pe dimann zot pratik zot din, montre zot, manifeste zot mohabbat. Anver ki? Anver dimoun? Anver media? Anver Leta? Anver fami? Non! Tou zot seki donn zot mohabbat, zot lamour ki zot ena pou Allah Rabbul Alamin, manifeste vizavi Allah Rabbul Alamin. Montre Allah Rabbul Alamin ki kantite zot kontan li, zot kontan so profet, zot kontan so desandans, zot kontan tou sa bann anbiya, tou sa bann profet ki li'nn avoye la, ek tou sa bann awliya, tou seki Koran Majid, Koran Sharif pe demann nou, ki kantite zot kontan, ki kantite mohabbat zot ena anver zot. Se akoz sa plizier plas dan Koran Sharif, li dir nou, "Ita Allah wa ita ar-Rasul." Ki fer? Fodre ou fer itaat Huzur sallallahu alayhi wa sallam pou ou kapav fer itaat. Fodre ou obeir Huzur sallallahu alayhi wa sallam, pou kapav obeir Allah Rabbul Alamin. Alor, koumsamem dan hadis sharif, li demann nou, li dir nou, ou bizin obeir bann profet, ou bizin obeir ou mama, papa, lerla ou arive a obeir nou profet. Savedir tou kiksoz inn fini met ofisiel. Tou kiksoz li kler devan nou, li prop, li sin, e nou ena nek pou rant ladan, pratik li. Nou ena nek pou swiv li, koumadir sa larivier ki ena delo kouran pe ale, nek ena pou zet ou ladan. Kouran la pou amenn ou. Sinpleman, sinpleman, ou bizin konn gard ou lekilib. Sinon, ou pou koule osi ladan. Pans bien ki mo pe dir zot. Si dan sa delo kouran la, zot pa konn gard ou lekilib, be ou pou koule osi. E nou pa la pou, Allah Rabbul Alamin, li pa la pou lezot koule li. Konpran bien. Get kouma dan sa lemwa Ramadan la, sa ayat karima ki mo'nn fek lir. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Selwi ki finn perdi so lavi dan semin Islam, dan semin Allah, nou pa dir li ki li finn fini mor. Nou pa apel li enn mor. Konpran bien, nou pa apel li enn mor. Kifer? Li ankor vivan, li. Divan nou, nou pe trouv li inn fini mor. Me sa, nou pa apel li ki li mor. Tou dimoun ki pe gagn darja shahid, dakor? Li pa, gete enn mo ki nou servi, mo pa oze servi sa mo la, nou apel martir. Nou, bann Morisien, ki nou konpran par martir? Nou koz kreol, nou. Ki nou apel martir? Ki nou konpran par sa mo martir la? Kan nou koz martir, savedir pli pir ki sa pena. Me darja shahid, nou kapav dir li pir. Isi, mo franse martir la, pou mwa, mo pa tro kontan servi li, parski kifer, pou mwa, enn shahada, li enn loner sa. Li enn loner extraordiner. Be, Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu, Imam Hassan, radiyallahu ta'ala anhu, ena boukou de sa fami ki gagn shahadat pandan sa lemwa Muharram la. E ot soz, seki ena, sa zisteman, mo pe rapel, kan nou rann enn vizit dan Karbala laba, oubien kot Hazrat Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu, mo finn ale, mo finn trouve inpe sitiasion kouma ete, e depi mo'nn retourne depi laba, koumadir sa, latmosfer, lafason ki mo ti pe panse, inn vinn telman gran, inn vinn telman zoli, sa bote ki ena la, pena ler. Koumadir, kan mo al inpe profon, mo pe panse, mo larm tou koul par limem. Sa bann sertenn plas ki bann la ankor gard li idantik. Kan ou pas laba, sa frison ki ou santi la, ou dir, be kifer? Kifer? Kifer sa finn bizin arive? Ler ou panse, ou dir, be, si pa ti ariv sa zordi, mo ti pou misilman zordi. Pa kone ki mo ti pou ete. Si bann la pa ti pou fer ziska, si ti fini fer bay'at dan lame Yazid, ki ti pou ariv nou? Ki ti pou, nou ti pou ena nam o nisan, nou ti pou ena enn ti tras pou bann mizilman? Eski ti pou existe? Zordi zour, nou trouv dimoun pe lev latet, pe dir, non, nou bizin dir Yazid, Yazid, li enn dimoun, li pie, maazallah. Nou ena tou sort kalite panse ki pe vini, tou sort kalite dimoun pe rakonte, tou sort kalite ekrivin pe ekrir. Tousala zis pou kifer? Pou blok zot iman. Mo vinn lor signifikasion Muharram enn tigit, parski kan ou koumans koze, letan la pas tro vit. Lemwa Muharram, li tre, tre inportan e respekte dan lopinion bann gran, gran bann soufism, parey kouma enn de pli gran bann soufism, Hazrat Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz, rahmatullah alayh, li, parmi tou bann gran, gran savan ki finn ena, li enn de pli gran savan ki ete. Dakor? Li, sa lemwa Ashura, le zour ki zordi nou pe reini, nou pa pe selebre, nou pe manifeste nou mohabat, nou lamour. Nou pa la pou selebre sa zour Ashura la, parski selebrasion la, se gamat, kouma dir. Me nou pa la pou sa. Nou la pou fer manifeste nou lamour ki nou ena pou Ashura, lamour ki nou ena pou Hazrat Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e pou Hazrat Imam Hassan, Imam Hussein, Hazrat Bibi Fatima radiyallahu ta'ala, dizon, Ahl Bayt konple. Ki mohabat pou nou, kouma dir, nou la, kan nou pe reini, nou pe koze, nou pe lir, get nou fer enn tigit tilawat Koran Sharif, avek ki lintansion nou finn fer tilawat Koran Sharif, ki tou sa bann sawab ki pe gagne par rapor a nou fer tilawat, sa al pou rouh Hazrat Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, e par so lintermedier, li al pou tou so bann zanfan, tizanfan, sahaba kiram, khulafa rashidin, pou tou bann ahem, tou bann dimoun ki finn al avek iman depi so later la. Akoz sa ki nou fer tilawat Koran Sharif. Sa sawab la e sa program la, li spesialman dedie zis pou sa bann la. Alor, Hazrat Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh, li, lemwa Ashura, li ti pe selebre kifer sa zour ki nou apel Urs la, le 10e zour de Muharram, parski ena boukou kiksoz ki Allah Rabbul Alamin finn fer dan sa zour, 10e zour Muharram la. Boukou, boukou kiksoz finn pase, pa nek avek Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Nou pran depi Hazrat Adam alayhi salam, ziska Hazrat Nouh alayhi salam, Hazrat Ibrahim alayhi salam, Hazrat Mousa alayhi salam, Hazrat Ayyub alayhi salam, Hazrat Yaqub alayhi salam, Hazrat Yusuf alayhi salam, Hazrat Yunus alayhi salam. Tou sa bann anbiya la finn ariv, tou seki finn ariv zot dibien, se sa zour la mem sa. Zour Muharram mem sa. Alor, ki finn ariv zot? Mo krwar zot konn listwar de Hazrat Adam alayhi salam, il a été pardonné ce jour-là. Savedir, Allah Rabbul Alamin ti eskiz li sa zour Muharram la. Dakor? Apre, finn arive Hazrat Nouh alayhi salam osi. Hazrat Nouh alayhi salam, ki ti ariv li sa zour la? Seki finn arive, li ti ete pardone. Apre, seki finn ena Hazrat Adam alayhi salam, kan li ti expilse, nou koz de Hazrat Adam alayhi salam dabor, kan li ti, so expilsion ki ti ena depi Jannat, alor, so zour ki li finn gagn so pardon, se zour, 10e zour de Muharram. Alor, Hazrat Nouh alayhi salam, li osi, so bann partisipan ki ti ena dan tanpet, dakor, ti ki zour sa? Muharram mem, 10e zour de Muharram. Hazrat Ibrahim alayhi salam, li osi, ki ti ariv li? Ki ti ariv li, Hazrat Ibrahim alayhi salam? Nou konn tre bien Hazrat Ibrahim alayhi salam, depi so nesans, li pa ti aksepte prosterne divan enn stati. So tchatcha, so fami, zot tou ti pe trouv li drol. E enn zour, kan zot tou ti ena enn, kouma enn fet forenn, enn tigit andeor landrwa, kan zot inn al laba, zot tou inn al laba, zot tou dir Hazrat Ibrahim salam, "Nou ale." Hazrat Ibrahim salam, "Non, pa pou vini mwa." Li pa inn ale, li inn reste. Kan li reste, ki li finn fer? Li inn kraz tou sa bann stati ki ti ena. Pou pini li, lerwa ki finn fer, mo krwar zot konn enn tipe listwar, mo abreze koumsa, be sa zour la, 10 zour Muharram, ki dan sa dife ki li ti ete la, sa dife la ti tengn, li libere sa zour, dan zour Muharram mem. Apre, Hazrat Ayyub alayhi salam, li osi ti pe soufer, ki soufrans li ti ena? Li ti ena enn maladi ki ti apel maladi de lapo, laper ki nou apele. Li osi, sa zour la, li ti gagn so gerizon. Ok? Hazrat Yaqub alayhi salam, li osi, li ti trouv so garson, Hazrat Yusuf alayhi salam, dan lemwa Muharram. Alor, finn ena anviron enn dizenn ka ki finn pase koumsa dan le zour de Muharram. Finalman, kan nou gete, nou vini, nou pe reini nou le 10 zour de Muharram, parski li boukou benefik, boukou kiksoz, boukou kado ki Allah Rabbul Alamin finn done. Me nou, nou pe fer sa, kifer? Bann la inn fini gagn zot kado, zot. Zot ki zot pou gagn? Zot ki zot pou gagne, kifer zot la? Sa osi nou bizin kone. Ki so rezon zot la, zot? Zot pou partisipe, zot pe asize, zot lir, zot pe fini fer tilawat Koran Sharif e zot pe avoy benediksion la pou bann dimoun ki finn viv, ki finn ariv zot dan lemwa Muharram, sirtou dan Karbala. Ou pe fini avoy zot benediksion, me ou ki ou pe gagne? Nou vinn enn tigit lor sa osi aster. Linportans ki ena dan sa 10e zour de Muharram la, ena kat rakat namaz nafil ki zot ou bizin fer. E li bien inportan pou tou dimoun. Sa kat rakat namaz nafil la, avek lintansion ki ou pou fer, Allah Rabbul Alamin, li pou exos ou lintansion. Si ou malad, ou fer ou kat rakat namaz nafil, dan premie rakat, ou lir Ayat al-Kursi, dan deziem rakat, ou lir Qul ya ayyuhal kafirun, dan trwaziem rakat, ou lir Qul huwallahu ahad, e dan katriem rakat, ou lir Qul a'udhu bi rabbil falaq. E ou kapav lir kat Kul osi dan tou le kat rakat. Sa depan kouma ou le fer li. Me ou kapav lir kat rakat, avek sa kat rakat la, ou gagn benediksion, tou seki ou demande. Ou bizin konn fer li avek lintansion ki namaz ou pe fer Allah Rabbul Alamin, me sa benediksion ki ou pou gagne la, kifer ou pe fer li? Allah Rabbul Alamin pou rekonpans ou pou seki ou pou, avek lintansion ki ou ena, ou pe fer sa kat rakat namaz la. E apre, dan sa lanwit la, dan sa lazourne la, pran depi le 8, le 9, le 10, ou gagn drwa gard roza. E li enn de bann meyer roza. Ena hadis sharif dir ou koumsa, avan ki, kouma dir, trwaziem pilie Lislam, kouma nou kone, premie se iman, deziem se namaz, trwaziem ki nou vini? Roza. Avan roza vinn faraz, Roza Ashura ti farz. Ena sertin hadis dir ou sa. Ki roza ti pe fer? Roza Ashura ki nou ti pe garde. Me, finalman, li ena tel boukou de linportans apre roza ki obligatwar lor nou, ok? Sa roza la, tou dimoun gagn drwa garde. E so benefis, li extraordiner. So benefis, Allah Rabbul Alamin, li pe dir, li telman satisfe avek sa. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ena plizier hadis nome lor seki konsern sa roza la, sa de zour. Si nou pa'nn kapav garde yer, me zordi, demin lazourne, apre demin, ou gagn drwa gard li. Gard li, ena so bienfe boukou, mo pou rakont ou pli devan so bann bienfe ki nou ena. Alor, nou'nn koz lor bann linportans ki finn ena lor zour Ashura, bann gran, gran evennman ki finn arive dan Islam. Allah Rabbul Alamin, tou bann gran, gran travay pou bann nabi ki li finn fer, tou bann akseptasion, tou bann kiksoz ki toba pou bann anbiya, tou kiksoz ki li finn aksepte, tou bann kado ki li finn fer pou bann anbiya, ti dan 10em zour Muharram. Ok? Aster, Allah Rabbul Alamin, dan so 10em zour Muharram, atraver lemond islamik, ninport kot ou pou gete, Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer alane nobouwat, li finn ena 40 an. Savedir kan li finn deklar li, ki li profet, Allah Rabbul Alamin finn avoy li kom so mesaze, ki tou dimoun bizin aksepte li kom Rasoul, li pou vinn mousalman, a laz de 40 an, apartir de laz 40 an ki li finn koumanse. E pran depi 40 an, e depi li fer parda, savedir li kit sa lemond la, a laz de 63 an, konbien lane finn ena? 63 mwin 40, fer konbien? 23 an. Dan 23 an, Islam, get zordi kot finn arive. Ki relizion ki nou trouve ki'nn kapav fer otan progre? Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, kan li finn amenn din, li finn fini konpran apre ki ki Allah Rabbul Alamin pe demann li. E se pa zis seki ena dan lefitir, li'nn regroup seki dan pase. Ki li'nn regroup dan pase? Seki Hazrat Ibrahim alayhis salam finn kontan, seki Hazrat Mousa alayhis salam finn kontan, seki Hazrat Idris, tou kiksoz li'nn pran enn tigit dan tou bann anbiya. Tou kiksoz. Li'nn pran enn tigit dan tou kiksoz dan bann anbiya, li'nn demann avek, "Ey Allah, mo le, mo disip, mo ummat, gagn sa. Zot profit sa. Zot profit tel, tel kiksoz, tel, tel anbiya ki finn done, mo le zot profite." Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer nou gagn boukou, boukou, boukou lavantaz. Pourtan, eski li pa ti kone ki so ti zanfan pou fini sakrifie dan sertin zour, dan sertin tan? Pa enn, so ti zanfan, so zanfan. Eski li pa ti kone? Me li'nn kontign manz lor la. Li'nn kontigne. Pou ki fer? Parski li pe montre Allah Rabbul Alamin ki kantite li kontan li. Ki kantite li ena muhabbat anver so Rab. Seki so Rab dimann li, seki travay so Rab dimande, li la pou li fer. Aster, enn kestion lesansiel vini. Me kifer pa nou? Sa pa pase dan nou latet, sa? Eski sa kestion la, li traverse parmi zot lespri enn tigit? Me kifer pa nou? Kifer pa nou? Kifer nou, nou pa gagn sa bann lokazion la? Kisannla kapav dir mwa parmi zot ki zot pa finn gagn lokazion? E pourtan nou pe gagn lokazion toulezour. Me nou, nou pa pe fer li. Toulezour nou pe gagn lokazion. Kot ou trouve ki, koumadir, ou pe gard enn roza dan lemwa Muharram, Allah Rabbul Alamin pe dir ou fer, koumadir, ou pe gagn sawab tout lane ou'nn gard roza. Aster dan sa bann prinsip ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou, pe fer kado, pe vini. Ladan ou kone ki kantite rasanbleman ena pou vini, ki ou pou kapav gagne, ki ou pou santi ou, ou pa pou santi ou, me sa bann faver ki ou pe gagne la, sa bann daraja ki ou pe gagne la, ziska kot ou kapav arive, mo pa pou kapav explik ou sa. Parski ki fer, li, koumadir, nek teori ki mo met devan zot, e pratik pa pou ena. Si zis so avek teori ou pou reste, kot ou pou kapav ale? Ziska zordi zour ki finn arive. Tou dimoun, si ou pou zwenn dan kwin lari, ou pou trouv enn dimoun, zame ou kapav trouv li inn vinn dan masjid, me kan li pe exprim din. Extraordiner, ou pou dir, be sa, alerman, li'nn al fer letid, li'nn vini kit par. Me finalman, media inn bien ranforsi so latet. Li'nn fini konn boukou kiksoz. Me le problem seki ena, ler nou get lanver di dekor, li pa dan sa pratik la ditou. Pratik la pena ditou. Lakoz sa, si Allah Rabbul Alamin, sak kout li pe dimann nou, li pe dir nou, li pe apel nou anver li, Pa enn fwa, komie fwa, komie plas dan Koran Sherif. Kifer li pe dir nou, trap so lakord, tini li for, al pratike, vinn ver li, a sak fwa, sak kout li pe dir, li pre ar nou, zis akote ar nou lagorz. Boukou kiksoz Allah Rabbil Alamin. Kifer? Parski nou, nou bann dimoun, nou touzour la, nou pena pratik ditou, verbalman nou bien for. E seki pe ariv nou, si zordi zour, nou pe trouve ki, kouma dir, se pa nou, nou an danze, se pa Islam an danze, parski kifer? Nou pratik pa la. Nou ena bel mankman dan pratik. E si samem nou konsider li, me sa, li pou vinn enn zarm extraordiner pou nou. Nou pou intousab parmi tou sa bann dimoun la. Parmi tou bann kreatir ki Allah Rabbul Alamin finn fer, kouma dimoun gagn progre, kouma dimoun kapav ki Allah Rabbul Alamin pe dir li, twa to vinn mo kamarad. Sa osi Allah Rabbul Alamin dir, pratike. Kontigne pratike, zot pou vini, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ayat Koran pe dir, zot pou vinn telman bon, zot pou vinn kamarad avek Allah. E Allah pou vinn zot lame ar lame ki zot manze, li vinn zot lizie ar lizie ki zot pe gete. Be imazinn ou, si Allah pe dir ou tousala, be kifer nou bizin poz kestion? Kifer bannla ti ete, kifer nou, nou pa ete? Kifer nou bizin poz sa kestion la? Allah inn fini donn zot tousala. Zot ki pa pe swazire, zot ki pa pe rant dan pratik. Si zot swazire, zot rant dan pratik, inshallah azza wa jal, zot pou fini ariv ziska laba. Zot pou arive ziska laba. Zot pou gagne tou sa bann kiksoz la. Me pou met li an pratik, ou bizin bien ou sinserite ansam avek ou. Li bien inportans. Nou sinserite, kan nou pe vini, ki li dan masjid, ki li dan namaz, sak akt ki nou pe fer, nou bizin afon ladan. Allah Rabbul Alamin, lerla ki li pou ed ou. Allah Rabbul Alamin, lerla li pou apros avek ou. Si, kouma dir, get, dan lepok Huzur sallallahu alayhi wa sallam, a lokazion, sa lokazion la osi, sa linterval la, boukou dimoun, boukou dimoun ti pe fer namaz deryer Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, ti finn fer namaz deryer Hazrat Abu Bakr Siddiq, tou, zot tou. Finalman, kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu gagn shahadat, kot li gagn shahadat? Dan masjid. E kisannla ki finn met enn kout pwagnar dan ledo? Kisannla? Enn dimoun ki ti pe fer namaz mem. Pans bien, mo bann frer. Bann verbal, seki ena, bann ki pe fer verbalman, pe vini mem, pe lir kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, samem pe pran kouto. Pa aster la. Get kan mo pe rakont ou, waqiat Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Aster la osi ena li. Aster la osi ena li, verbal, li pli fite ki kouto sann fwa la. Li pli, kouma nou apel sa, kouto mousana, li koup de kote sann fwa la. E sa ki pe, kouma dir, pe vreman touy nou iman. Ou pou kapav vini get isi, alhamdulillah, tou bann Morisien, enn zoli ti masjid, ou pe vini, ou pe donn enn ti koudme. Ou pe ale, ou sorti dan sime, ou trouv enn bagay apros ou. Eh, ki to pe fer ta? Kifer to pe fer sa? Les bann la ki responsab, les zot fer. Ena bann dimoun koumsa. Ou ena anvi fer kiksoz pou din, pou masjid, ou pa ekout personn. Ou ekout ou. Seki Allah Rabbul Alamin pe dir ou dan ou latet. Mo'nn dir twa done, al done. Mo'nn dir twa fer, al fer. Pa bizin ekout personn. Sa bann bon akt ki dan ninport ki mwa islamik, kan ou pou fer, ou pou touzour gagn ou rekonpans. Hazrat Daoud alayhi salam, li, li ti ena enn gran, kouma dir, enn gran kapasite Allah Rabbul Alamin ti pe donn li, ti pe asize, li ti pe koze ar Malik al-Mawt. Asize, li pe dialoge. Kan li ena enn afer, Hazrat Malik al-Mawt vini, vinn asize kot li, pe dialoge. Alor, souvan zot pe dialoge koumsa, enn zour, zot pe koz koze, enn zenes inn vini, pe koz koz ar li. Kan li fini koz ar li, li ale, Hazrat Malik al-Mawt dir li koumsa, to konn sa zenes la, li pe ale depi kot twa, me mo'nn fini gagn lord pou pran so roh. E finalman, ki inn arive, de semenn pase, li rekrwaz sa zenes la. Hazrat Daoud alayhi salam dir, be ki'nn arive, eski mo lezorey inn mal tande? Mo krwar mo'nn mal tande, ankor inn ariv kiksoz. Li fer toba, ya Allah, eskiz mwa, kapav mo'nn mal tande. Li atann prosenn vizit de Hazrat Malik al-Mawt, kan li vini, li vinn kot li, li koze tou sa, apre koze, Hazrat Daoud alayhi salam dir li koumsa, ou kone, dernie fwa kan nou ti zwenn, ou ti dir mwa enn zafer, me sa inn res dan mo latet, me finalman, mo anvi poz ou sa kestion la. Inn poz li kestion, be tel, tel dimoun ti vini, apre inn dir mwa, be, biento ou pe vinn pran li, ou pe ale, me finalman, mo ti retrouv li 15 zour apre. Dir, wi, zisteman, mo'nn bien dir twa, e se vre, fini gagn lord pou pran li pou ale. Me kan li'nn sorti kot ou, li'nn ale, ki'nn arive, boukou dimoun ki pa ti ena manze, li'nn donn zot manze. Dimoun ki pa ti ena linz pou abiye, li'nn abiy zot. Dimoun ki pa ti ena lakaz pou reste, inn donn zot lakaz pou reste. Allah Rabbul Alamin inn grandi sela. Inn fer li viv pli lontan ankor. Alor lemwa Ashoura osi, ena bann namaz, ena bann akt ki ou pe fer, seki ou pou gagne, ou pou gagn lavi pli long ankor, ou pou gagn nouritir toutlong ou lavi, ou pou gagn an abondans ou lasante osi, ou pou gagn dibien osi an abondans. Kan ou pe fer sa kat rakat namaz ki mo pe dir ou la, li ena telman linportans, sa kat rakat namaz la, parski Allah Rabbul Alamin, li bizin ou namaz, li. Ki li bizin avek ou? Ki li bizin avek nou? Li pe dimann nou pou fer namaz pou li, pe dir nou fer pou li, pou ki fer dan ou lintere. Ou bizin konpran sa. Se dan ou lintere ki pe dir. Li pa bizin ou namaz, li. Si ou pe dir, "Ey Allah, mo pe vini, mo vinn fer to namaz, pena problem." Me ki ou ete ou? Ena dimoun, komie dimoun mousalman pe pas divan sa laport masjid la pe ale. Mousalman li, li pe pas divan laport masjid pe ale. Me, enn segonn li pa pe gagne pou rantre nek dir, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh" pou sa masjid la. Kisannla ki an tor ladan? Dimoun la? Oubien masjid la ki pa oule li? Ou ki bizin donn linportans. Masjid la pa pou donn ou linportans, li. Ou ki bizin donn linportans masjid la, parski li la pou ou. Pa panse ou la pou masjid la. Sa non. Nou, nou pa la pou Allah Rabbul Alamin. Nou la pou nou prop lintere. Mo bann frer e ser, pans bien ki mo pe dir zot. Kot ete, kot nou pe pase, vreman, nou lafwa li vreman an danze. Sa enn ti akt ki mo pe dir zot, ki nou pe pas divan masjid, e ou gagn lokazion, lakoz sa, esey gard zot lekor toultan prop. Rantre, fer enn ti salam, fer enn de rakat nafil, kontigne, ninport dan ki pei. Islam, li dir ou koumsa, kan ou pe rant dan enn pei, premie zafer, al rann enn vizit dan kabristan. Kisannla ki ou pe al gete? Dir ou, premie zafer ki ou fer, al rann vizit dan kabristan, kan ou pe rant dan ninport ki pei. Mem 10 fwa dan lane, ou pe rantre 10 fwa al dan kabristan la. Dek ou pe rantre, al masjid. Islam dir ki fer? Li dan ou lintere. Li dan ou lintere tou sa. Tou kiksoz ki Allah Rabbul Alamin pe dimann nou, pe donn nou, li dan nou lintere. Dan lemwa Muharram, sa zour Ashoura la, nou dimann Allah Rabbul Alamin ki li met enn eklersisman vreman aprofondi de kote din dan nou, ki donn nou sa lafwa, sa krwayans la, ki nou akros avek nou din, ki nou pa perdi nanye, ki, kouma dir, lamwenn lapousier, lamwenn lapousier, nou pa perdi kan li konsern nou iman. E li ranforsi nou lafwa, li ranforsi nou dan ibadat, li ranforsi nou dan zenerozite ki nou bizin done anver lezot. Nou pa bizin gete si pa so pos plin, si pa li vid. Ou trouv dimoun la merite, ou lintansion pe dir, ou lide pe dir, ou lespri pe dir, "E, mo donn li, donn li." Pa atann al ki Seytan vinn dir ou koumsa, "E, li ena dan so pos, kifer to pe donn li?" Non. Ou lintansion, Allah dir ou, "Kullu a'malu binniyat." Sak akt ki ou pe fer, li kont lor ou lintansion ki deryer. Apre, li dir ou, "Wa lana a'maluna, wa lakum a'malukum." Fer ou amal, ou amal pou akonpagn ou, li pou ou sa. Lot la so amal, li pou li, li pou li. Pa al rant dan so amal. Get ou amal ou, get ou aksion. Fer ou aksion. Avans dan ou aksion. Inshallah, kan ou pou fer sa avek enn niyet ki ou pe fer pou Allah Rabbul Alamin plezir, pou li, parski li'nn dimande pou fer li, ou pou gagn so benefis. Ou bizin fer li avek sa bann lintansion la. An realite, seki mo ti prepare ankor pou nou koze, li'nn reste, me letan pas tro vit, parski lesansielman, pou mwa, mesaz ki mo anvi donn zot, dir zot, sa lemwa Muharram la, sa 10em zour Ashoura, dimann Allah Rabbul Alamin ki li fer nou benefisie tou sa bann benefis ki li'nn mete pou le 10em zour d'Ashoura. Ay Allah, si nou, parmi nou, mo kone, mo pa dir pou zot, mwa, mo kone mo enn gran gounagar. Ay Allah, pardonn mwa. Pardonn mwa dan sadka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pardonn nou dan sadka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki kan nou pe sorti, nou kit sa masjid la, nou fer zis bon aksion. Nou bann aksion ki nou'nn fer, move ki li bon, deryer nou pa kone ki ena, ki pena. Parski, konpran mwa bien enn kiksoz, ki linportans ki ena, enn kiksoz ki mo pou fer zot kone. Personne ne peut revenir en arrière et créer un nouveau départ. Eski parmi zot kikenn kapav fer sa? Eski parmi zot kapav vinn an aryer e li kre enn nouvo depar? Kikenn kapav al an aryer, kre enn nouvo depar? Alor, me tou lemonn, tou dimoun, azordi, azordi, li kapav kre enn nouvo fin. Enn nouvel fin, li kapav kre aster. Apartir de mintnan, enn nouvel fin li kapav kre. Me li pa pou al an aryer pou kapav kre enn nouvo depar, mo bann frer. Alor, depar la, zot inn fini pran, aryer, seki inn fini pase, inn fini pase. Inshallah Azza wa Jal, nou dimann dwa ki aster, kan nou sorti isi, apre le mwa Ashura, le zour de Ashura la, ki Allah Rabbul Alamin netway nou, fer koumadir ki kan dimoun ki al fer Hajj, kan li pe retourne, li vinn absoliman parey kouma enn ti baba ki fek pran nesans, pena gouna, pena nanye, ki Allah Rabbul Alamin rann nou koumsa, e kan nou sorti, li evit nou, anpes nou fer ninport, mem ti gouna, fer enn dimoun so leker fer mal, pe inport, okenn gouna, e evit nou. Nou kone isi bien difisil dan sa lemond la pou nou kapav viv, li tre, tre difisil, nou dan Lerop isi, dakor? Me, get koumadir, si ankor enn kiksoz pe vinn dan nou latet, kisannla kapav asir mwa parmi zot ki zot manz halal? Mwa, mo pa pou kapav asir mwa mem. Telman li kritik isi. Nou pou trouv bel, bel pano inn ekrir halal, laviann halal. Me, ena touzour enn me lor la. Alor, pou kapav pirifie noumem, tou sa bann kiksoz la, li inportan, mo bann frer. Zordi zour, tou sort kalite labwason pe sorti. Ena tou sort kalite kouyonad ladan, ki haram. Nou dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin, li protez nou avek sa. Parski plis haram pou rant dan lekor, plis haram pou rant dan latet, e plis haram mem nou pou fer. Alor, tou sa bann kiksoz la, dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki elwagn nou avek tou sa la, li donn nou kouraz e lasante, ki nou apros plis anver li, e li montre nou respe nou bann gran dimoun, obeir nou mama, papa, e nou donn nou bann, sirtou bann zenerasion ki pe vini, zot vinn obeisan, zot ena respe pou din, pou dounia, pou respe pou mama, papa, pou bann gran dimoun, e zot viv avek lafwa, vre fwa, zot viv avek lafwa ki bizin pou zot kapav gagn Jannat demin, pou zot kapav, Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou zot kapav dir, mo fier ki mo disip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin.